Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm. Gottes sie heilt. La bonté de Dieu, elle guérit. Atme saff ein. Inspire simplement. Wo du keine Güte bekommen hast Là où tu n'as pas eu de bonté, und es hat dich krank gemacht, ça t'a rendu malade, es hat dich einsam gemacht. ça t'a rendu seul. Gott sagt, ich möchte dich heilen. Dieu dit, je voudrais te guérir. Meine Güte soll dich heilen. Ma bonté doit te guérir. Meine Güte. Ma bonté. Öffne dein Herz. Ouvre ton cœur. Die Güte Gottes ist da heute Abend. La bonté de Dieu est là ce soir. Ist hier. Elle est là. Atme es nur rein. Inspire simplement. Weißt du, die Güte Gottes kann man sich nicht verdienen. La bonté de Dieu, on ne peut pas la mériter. Sie ist hier. Elle est là. Sie fließt. Elle coule. Nimm sie. Prends-la. Die geht bis in deine Vergangenheit rein. Elle va jusque dans ton passé. Die Güte Gottes kann bis in den Unterleib deiner Mutter reingehen, wo du noch ein Fötus warst. La bonté de Dieu peut aller jusque quand tu étais encore un tout petit fœtus dans le ventre de ta maman. Wo vielleicht dein Papa dich nicht wollte. Ou peut-être ton papa ne te voulait pas. Deine Mama wollte dich nicht haben. Ta maman ne voulait pas non plus de toi. Sie hätte so gern dich abgetrieben. Elle aurait tellement voulu avorter. Die Güte Gottes war da. Mais la bonté de Dieu était là. Und heute Abend geht sie zurück. Et ce soir, on va en arrière, jusque là-bas. Bis in deine Kindheit hinein. Jusque dans ton enfance. Bis in den Unterleib deiner Mutter. Jusque dans le bas-ventre de ta maman. Dieser Schmerz, nicht gewollt zu sein, Cette douleur, ne pas vouloir avoir été voulu, soll weggehen von dir. ça doit partir de toi. Es gibt einen Gott. Il y a un Dieu, Und der ist größer als dein Vater und als deine Mutter. il est beaucoup plus grand que ton papa ou ta maman. Und der wollte dich haben. Et lui voulait t'avoir. Und er sagt dir willkommen. Et il te dit, tu es bienvenu. Nimm meine Güte. Prends ma bonté. Nimm meine Liebe. Prends mon amour. Es wird dich heilen. Ça va te guérir. Es wird deine Persönlichkeit stärken. Ça va fortifier ta personnalité. Und es wird die Gunst Gottes in deinem Leben runterziehen. Et ça va attirer la faveur de Dieu sur ta vie. Abgelehnte Menschen Des gens rejetés, haben immer Probleme, die Gunst zu bekommen. ils ont toujours du mal à recevoir la faveur de Dieu. Geliebte Menschen, Des gens aimés, geliebte Menschen, des gens qui se sentent aimés. die bekommen so diese Gnade, diese Liebe Gottes. Ils reçoivent cet amour, cette grâce de Dieu. Auf ihrem Leben ist Gunst. Sur leur vie est posée la grâce, la bonté. Fast alles, was sie machen, gelingt. Sur tout ce qu'ils font, ça réussit. Heute Abend ist die Güte Gottes hier. Ce soir, la bonté de Dieu est là. Lass sie rein. Laisse-la rentrer en toi. Gibt es heute jemand hier, Est-ce que ce soir, il y a quelqu'un ici wie duschen würde und Regenschirm anmacht? qui doucherait avec un parapluie? Wie sagen würde, das Wasser ist gefährlich. Qui dirait en fait la pluie est dangereuse. Ich gehe duschen, aber ich mache Regenschirm auf. Je prends une douche mais je mets un parapluie. Wird doch niemand machen. Ça, personne ne le ferait. Heute Abend ist die Güte Gottes hier. Ce soir, la bonté de Dieu est là. Sie ist hier. Elle est là. Du brauchst keinen Regenschirm aufmachen. T'as pas besoin d'ouvrir un parapluie. Es gibt Leute, die sagen, ja, das kann gefährlich sein. Il y a des gens qui disent, oh, ça peut être dangereux. Der Mann will mich hypnotisieren. Cet homme veut m'hypnotiser. Weißt du, wenn Jesus die Leute hypnotisiert hat, dann habe ich es auch gemacht. Tu sais, si Jésus hypnotisait les gens, moi aussi je l'aurais fait. Wenn Leute Ängste haben, Si les gens ont des peurs, sage ich möchte nur das machen, was Jesus gemacht hat. je veux te dire, je veux que faire ce que Jésus avait Und fait. ist gekommen, Et lui était venu die Güte Gottes auf die Erde bringen. pour ramener la bonté de Dieu sur la terre. Vor 2000 Jahren. Il y a 2000 ans.
und heute Abend hier. Et ce soir, ici. Ja, sie ist hier. Oui, elle est là ce soir. Du darfst deinen Regenschirm wegmachen. Tu as le droit d'enlever ton Du parapluie. darfst wegmachen. Tu as le droit de le fermer. Wow. Komm, lass uns nochmal im Geist im Moment ganz sanft singen und dann wird es sehen, es wird wie eine Welle der Güte Gottes nochmal kommen. Viens encore chanter un peu dans l'esprit. Il y a une bonté de Dieu qui va encore venir. Ich freue mich, dass du da bist. Je me réjouis que tu es là. Ich freue mich, dass ich da bin. Je me réjouis que je suis là. Und der Herr, glaube ich, auch. Et je crois le Seigneur aussi. Wir begrenzen manchmal Gott. Nous limitons souvent Dieu. Und das ist ein Fehler. Et ça, c'est une erreur. Gott hat keine Grenze. Dieu n'a pas de limite. Man kann es nicht begrenzen. On ne peut pas le limiter. Es war an meinem Gottesdienst Il y avait un homme dans le culte. und ist mir gerade voreingekommen Je me rappelais avant. und er kam nach vorne, dass ich für ihn bete. Et il venait à l'avant pour que je prie pour lui. Er war noch nicht so lang gläubig Il n'était pas croyant depuis longtemps. und ich hatte ein Wort für ihn. Et j'avais une parole pour lui. Und das immer, ich sah so, wie über ihm gestanden ist, mit 46 Jahren wieder sterben. Et je voyais comme s'il y avait marqué au-dessus de lui, à 46 ans, il va mourir. Und ich habe ihn angesprochen Et je lui ai parlé. und habe ihn gefragt zuerst, wie alt er ist. Et tout d'abord, j'ai demandé quel âge il a. Und er sagt er 45 Alors, il a dit 45 ans. und es geht ihm gar nicht gut. Et il va pas très bien. Er hat Herzprobleme. Il a des problèmes de cœur. Und dann habe ich gesagt, hör zu, über dir liegt ein Fluch, du wirst mit 45 Jahren sterben. 46 Jahre sterben. Et j'ai dit, écoute, sur toi, je vois qu'il y a une malédiction. Tu vas mourir avec 46 ans. Und da fängt er an zu weinen. Alors, il commence à pleurer. Und er sagte, vor 10 Jahren Alors, il disait, il y a 10 ans. war ich schon vom Markt. Donc, j'étais sur un marché. Und da war ein Inder Et il y avait un Indien, und Hindu. un hindou. Und dann hat er mir in die Hand die Zukunft gelesen. Et il m'a lu l'avenir dans la main. Und er sagte mir, du hast ein kurzes Leben. Et il me disait, tu as une vie très courte. Mit 46 Jahren wirst du sterben. À 46 ans, tu vas mourir. Weißt du was? Und es war ein Todesurteil. Et tu sais, c'était une condamnation de mort. Gott hat Gnade geschenkt. Dieu a donné la Er grâce. kam in den Gottesdienst. Il est venu là au culte. Heute ist er 75. Aujourd'hui, il a 75 ans. Es gibt Sachen, wie der Teufel ausspricht Il y a des choses que Satan dit über dein Leben, à propos de ta vie, über mein Leben. de ma vie. Und das ist wie ein Stempel. Et c'est comme un tampon. Ich habe gehört, wie manchmal Frauen, du wirst keinen Mann finden. J'ai déjà entendu parfois des choses comme « Femme, tu ne trouveras pas de mari, Du wirst keinen Erfolg haben in deinem Leben. tu ne vas pas avoir de succès dans ta vie. Und es war wie ein Stempel vom Feind. » Et c'était comme un tampon de l'ennemi. Und das Wort Gottes ist stärker als das Wort vom Feind. Et la parole de Dieu est beaucoup plus forte que la parole de l'ennemi. Und wir müssen zu brechen. Et il faut qu'on brise cela. Und das gehört zum Dienst, zum prophetischen Dienst, Et ça appartient au ministère prophétique, ceci, die Worte vom Feind zu brechen de briser les paroles de Satan und Worte Gottes auszusprechen et d'exprimer, de dire les paroles de Dieu mit einer Kraft, avec une puissance wie stärker ist als die Worte vom Feind. qui est plus forte que celle de l'ennemi. Und ich glaube, heute Abend Et je crois ce soir, werden hier ici, und für diese tausende Leute, die auf YouTube sind, et les centaines de milliers de personnes qui regardent sur YouTube, Worte kommen. des paroles vont venir. Und es werden so Flüche über dein Leben zerbrechen. Et ça va briser des malédictions sur ta vie. Und heute Abend wird mein Thema sein, Et ce soir, le thème de ma prédication, möchtest du gern prophetisch sehen? est-ce que tu voudrais voir prophétiquement? Oder möchtest du sogar ein kleiner Prophet oder Prophetin werden? Ou est-ce que tu voudrais devenir un petit ou une petite prophète? Weißt du, was die Bibel sagt? Tu sais ce que dit la Bible? Weißt du, was Paulus sagt? Tu sais ce que dit Paul? Ich möchte, dass ihr alle, Moi, j'aimerais que tous, vous, alle, tous, und ich glaube, es ist auch so die Grundlage, dass Gott uns lernen möchte. et je crois que c'est aussi une base que Dieu voudrait nous enseigner. Und heute Abend möchte ich jetzt einen wichtigen Schritt geben, um in das Prophetische reinzugehen. Et ce soir, j'aimerais faire un pas avec vous pour aller dans le prophétique. Und den ganzen Abend werden wir ein bisschen praktisch arbeiten. Et toute cette soirée, aujourd'hui, on va être très pratique. Wir werden einfach ein bisschen praktizieren. On va pratiquer ensemble. Oder auf dich selbst
ou sur toi-même. Ich werde jetzt einen Psalm nehmen, Je vais prendre un psaume wie ihr alle kennt. que vous connaissez tous. Ich hab ihn auch schon 100-mal gelesen und gepredigt. J'ai déjà prêché et lu des centaines de fois au sujet de ce psaume. Aber das ist Gott. Du kannst etwas lesen und Gott kann dir über ein Wort 150 Predigten geben. Mais ça, c'est Dieu. En fait, avec un mot dans la parole, tu peux faire 150 prédications. Der Heilige Geist ist kreativ. Le Saint-Esprit est créatif. Und ich werde gleich am ersten Vers anfangen. Donc, je vais commencer avec le premier verset. Der Herr ist mein Hirte, mir wird nichts mangeln. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Und das sind zwei Aussagen. Et ça, c'est deux choses. Der Hirte Le berger und Mangel. et les manques. Du hast Mangel Toi, tu as des manques und du hast einen Hirte. et tu es un berger. Stimmt das? Est-ce que c'est juste ça? Und jetzt kannst du dich in deinem Leben entscheiden, Et maintenant, dans ta vie, tu peux décider was schaust du an? sur quoi tu t'arrêtes. Wo gehen deine geistlichen Augen drauf? Tes yeux spirituels, ils vont sur quoi? Was siehst du? Qu'est-ce que tu vois? Die Hirte oder die Mangel? Les manques ou le berger? Ich weiß, jeder sagt jetzt, der Hirte, der Hirte, der Hirte. Je sais, tout le monde va dire le berger, le berger, le berger. Wie ist es, wenn du zu Hause bist? Comment c'est quand tu es chez toi à la maison? Du musst ja nur in christliche Gebetsstunde gehen, Il suffit que tu ailles dans ces moments de prière commune, dann hörst du, was Mangel sind. alors tu entends ce que c'est les manques. Jetzt ist eine Entscheidung, was willst du anschauen? Maintenant, c'est une décision. Qu'est-ce que tu veux regarder? Die Hirte oder die Mangel? Le berger ou les manques? Ich sage das ganz einfach. Moi, je te dis tout simplement, Wenn du die Hirte anschaust, quand tu regardes le berger, werden die Mangel kleiner. les manques vont diminuer. Die Hirte wird größer. Le berger va augmenter. Wenn du die Mangel anschaust, Quand tu regardes les manques, werden die Mangel größer werden les manques vont grandir und die Hirte kleiner. et le berger plus petit. Was siehst du? Qu'est-ce que tu vois? Weißt du, wenn du nicht anfängst, das Wort Gottes zu sehen, Tu sais, si tu commences pas à voir la parole de Dieu, sag nicht, du möchtest Prophet werden und Seher. je dis pas que tu dois être un prophète, un voyant. Du sollst nicht sagen, ich will Prophet werden, wenn du nicht fähig bist, das Wort Gottes zu sehen. Je ne dis pas que tu vas être prophète si tu es pas capable de voir la parole. Und ich glaube, wir müssen anfangen, das Wort Gottes zu sehen. Et je crois qu'il faut qu'on commence à voir la parole. Es ist eine Gabe, es ist auch ein Wille zu sagen, Jesus, ich möchte meinen Blick auf dich machen. C'est un don, c'est une volonté de dire Seigneur, je veux fixer mon regard sur toi. Stille Zeit machen De faire un temps de silence, ist nicht deine Probleme anschauen. c'est pas regarder à tes problèmes. Stille Zeit ist zuerst auf den Herrn zu schauen. De faire ton temps de silence, c'est d'abord regarder au Seigneur. Weißt du, das ist eine Disziplin Tu sais, c'est une discipline. und die müssen wir wieder als Christen lernen. Et en tant que chrétien, il faut qu'on réapprenne ça. Christen sind manchmal so Gefühlsmenschen. Parfois, les chrétiens, c'est comme ça, des petites boules avec des émotions. Und es ist so wie das Jojo, einmal hoch, einmal runter, einmal hoch, einmal runter. Et c'est comme un yo-yo, comme ça monte et ça descend, ça monte, ça descend. Und das ist kein Glauben. Et ça, c'est pas une foi. Dein Glaube darf nicht hoch und runter gehen. Ta foi ne doit pas monter, descendre comme ça. Dein Glaube muss hochgehen, jede Jahr ein Ta Stück höher. foi doit monter chaque année plus. Und das geschieht in dem Moment, wo du Jesus anschaust. Et ça se passe au moment où tu regardes Jésus, Sein Wort. sa parole. Nimm dir doch Zeit manchmal, Prends-toi le temps, de temps en temps, stille Zeit zu machen de faire ton temps de silence und einfach sagen, Jesus, ich möchte dich anschauen. et de dire Jésus, je veux te regarder. Du kannst Jesus anschauen. Tu peux regarder Jésus. Dein Geist Ton esprit kann Gott anschauen. peut regarder Dieu. Wenn dein Geist anfängt, Jesus anzuschauen, Quand ton esprit commence à regarder à Dieu, kann sogar ein Stück deiner Seele mitgehen und sogar deine richtige Auge. il y a même un morceau d'âme et un morceau de tes yeux qui peuvent venir avec. Weißt du, wenn du einmal die Blicke, die Augen von Jesus angeschaut hast, Tu sais, quand une fois tu as vu le regard de Jésus, dann geht jeder Zweifel in deinem Leben weg. alors tous les doutes dans ta vie vont s'effacer. Nimm dir Zeit, Prends-toi le temps die Hirte anzuschauen. de regarder le berger. Und er wird so groß, Et il va devenir si grand, so groß. si grand.
und deine Mangel werden so klein. et tes manques vont devenir si petits. Ich gebe dir ein Beispiel. Je te donne un Ganz exemple, einfach. tout simple. Stell dir mal vor, du bist so ein Durchschnittschrist. Imagine que tu es un chrétien moyen comme ça, Du hast Verletzungen. tu as des blessures, Du kommst in die Gemeinde tu viens à l'église regelmäßig. régulièrement. Und da gibt es eine Frau in der Gemeinde, Alors il y a une femme à l'église. die begrüßt dich nie. Elle ne te dit jamais bonjour. Die begrüßt alle anderen, aber dich nicht. Elle dit bonjour à tout le monde, mais pas à toi. Sie guckt alle anderen nett an. Elle salue tout le monde, Und dich sieht sie nicht mal. mais toi, elle ne te voit même pas. Verstehst du? Und jetzt hast du einen Mangel. Et maintenant, tu as un manque. Das tut weh. Ça fait mal. Das ist Ablehnung. Ça, c'est le rejet. Und da kannst du beten. Alors tu peux prier Für die Klagemauer. devant le mur de lamentation. Den Pastor anrufen. Appeler le pasteur. Pastor, mach etwas. Pasteur, fais quelque chose. Ich möchte, dass sie nett ist mit mir. J'aimerais bien qu'elle soit sympa avec moi. Und dein Mangel wird sich, du wirst drehen um deinen Mangel rum. Et tu vas comme ça tourner autour de ton manque. Und jetzt stellst du dir vor, Et maintenant, tu imagines, du bist in der Situation tu es drin dans cette situation und du fängst an, Jesus anzuschauen. et tu commences à regarder à Jésus. Und er wird immer größer. Et il devient de plus en plus Immer grand. größer. Plus en plus grand. Und dann empfangst du sogar Liebe für diese Frau, Et tu reçois même de l'amour pour cette femme, für die dich nicht anschaut. pour celle qui ne te regarde pas. Du kannst sie segnen, Tu peux la bénir, du kannst sie lieben. tu peux l'aimer. Und da spürt sie. Et ça, elle le sent. Und dann plötzlich ist das Problem weg. Et tout d'un coup, le problème est parti. So einfach ist es. C'est tellement simple. Auf Jesus anschauen. Regardez à Jésus Und das wird dich verändern. et ça va te transformer. Christen müssen wieder anfangen zu sehen, das Wort Gottes zu sehen. Les chrétiens doivent de nouveau apprendre à voir et apprendre au travers de la parole à voir. Lagert mich auf grüne Aue. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Was ist eine grüne Aue? C'est quoi les verts Es pâturages? ist ein Ort, wo die Schafe sich wohlfühlen. C'est un endroit où les brebis se sentent à l'aise. Und Gott möchte für dich Orte haben, wo du Schaf dich wohlfühlst. Et Dieu voudrait avoir des endroits pour toi où toi, brebis, tu te sens à l'aise. Und weißt du was? Jetzt musst du dich entscheiden, da wo du wohnst, da wo du arbeitest, da wo du bist, es verwandeln in eine grüne Aue. Et maintenant, il faut que toi, tu te débrouilles là où tu habites, là où tu travailles, transformer ces endroits dans une prairie verte. Ein Mann sagte, Pastor, das geht nicht. Un homme disait, pasteur, ça va pas. Wenn du mein Haus kennen würdest, Si tu connaissais ma maison, ich wohne, das ist alles Wüste. c'est un désert. Meine Frau ist ein Kaktus. Ma femme, c'est un cactus. Meine Schwiegermutter. Ma belle-mère. Verstehst du? Dann habe ich gesagt, glaubst du, dass wenn du Jesus lieb hast, Et je lui disais, écoute, tu crois que si tu aimes Jésus, dass eine Wüste verwandeln kann? qu'il peut transformer un désert, Dass deiner Frau verwandeln kann, dass die Piekse Früchte werden? que Jésus peut transformer ta femme pour que les pics du cactus se transforment en fruits? Wenn du Arbeitsplatz hast Quant à ton travail, und du spürst dieser geistliche Smog, wie dort ist, tu sens l'oppression spirituelle qui est là-bas, dieser Mobbing. ce mobbing qui est So là-bas. viele Christen werden gemobbt. Il y a tellement de chrétiens qui sont harcelés. Ich sage dir was, wenn du Jesus anschaust, gibt es kein Mobbing. Moi, je te dis, si tu regardes à Jésus, il n'y a pas de harcèlement. Wenn du etwas ausstrahlst von der Liebe Gottes, Quand tu rayonnes quelque chose, l'amour de Dieu, dann wirst du nicht gemobbt. alors tu n'es pas harcelé. Du kannst machen, dass da, wo du arbeitest, dieser Platz richtig eine grüne Aue wird. Toi, tu peux faire que là où tu travailles, ce soit une prairie verte pour toi. In Frankreich gibt es eine Stadt im Jura, da wird die ganze Peugeot-Auto gebaut. En France, il y a une ville dans le Jura, il y a toutes les voitures Peugeot qui se font fabriquer là-bas. Und da arbeitet ein Christ und er ist Geschichtsführer von einer Mannschaft von so 50 Leuten. Et il y a un chrétien, il est chef d'équipe d'à peu près 50 personnes. Und du weißt, da in Frankreich gibt es viele Gewerkschaften, die sind ziemlich links eingehaucht. Et tu sais, en France, il y a beaucoup d'entreprises qui sont plutôt de gauche, Syndikat. de syndicats. Und die machen öfter Streik und rebellieren und es ist einfach wieder, dieser Geist ist einfach da. Et ils font des grèves, cet esprit est là, simplement. Ich sage euch etwas, Kommunismus ist ein Geist. Et moi, je te dis, le communisme, c'est un esprit. Und dann war wieder so Zeit, wo alle wieder gestreikt haben. Et il y avait de nouveau un temps où ils faisaient tous grève. Und seine Mannschaft, diese 35 Leute, haben nicht gestreikt. Et dans son équipe, en fait, les 35 personnes, eux, ne faisaient pas grève. Und dann hat der Hauptdirektor ihn kommen lassen. Alors le grand directeur est venu
und sagt, hier sind ein paar hundert Leute, die streiken. Alle, warum ihre Mannschaft streikt nicht? Alors il disait, écoutez, dans l'entreprise, il y a tellement de gens qui font la grève, et dans ton équipe, pourquoi chez toi, ils ne font pas la grève? Und er sagte, ich bete für meine Leute. Alors il disait, moi je prie pour mes ouvriers. Es ist eine grüne Aue da, wo ich arbeite. C'est une prairie verte, là où moi je travaille. Und dieser Hauptdirektor war so beeindruckt, Et ce grand directeur était tellement impressionné, dass er ihm eine ganz große Verantwortung gegeben hat für ein paar hundert Leute. et il lui a donné une grande responsabilité dans l'entreprise pour plus de 100 personnes. Er ist nicht wie alle anderen, sondern er hat gesagt, da wo ich verantwortlich bin, da ist Friede, da ist eine grüne Aue. Il n'était pas comme tous les autres, mais il a dit que là où il est, il y a une prairie verte, et là, il y a la paix. Und eine Frage, Et une question, kannst du dich sehen, dass dein Leben sich abspielt auf eine grüne Aue? est-ce que toi, tu peux te voir que tu vis et que ta vie est faite, se déroule sur une prairie verte? Deine Ehe, deine Familie, Ta famille, ton mariage, dein Haus, ta maison, dein Arbeitsplatz, ton travail, da wo du hingehst, là où tu vas, verwandelt sich in eine grüne Aue, tout se transforme dans une prairie verte weil der Herr dein Hirte ist. parce que l'Éternel est ton berger. Und du schaust ihn an Et tu regardes à lui. und du strahlst so etwas aus, Et tu rayonnes quelque chose. dass du auf der grünen Aue bist. Que tu es sur cette prairie Und er verte. schenkt mir frisches Wasser. Et il me donne une eau fraîche. Was ist ein frisches Wasser? C'est quoi de l'eau fraîche? Es ist ein Bild für den Heiligen Geist. C'est une image pour le Saint-Esprit. Ein Bild für die Salbung. C'est une image pour l'onction. Verstehst du? Es gibt Christen, Il y a des chrétiens, die lieben die Salbung. ils aiment l'onction. Und dann gehen sie von Gemeinde zu Gemeinde, Alors ils vont d'église en église, von Konferenz zu de Konferenz, conférence en conférence, um zu messen, ob genug Salbung da ist. pour mesurer s'il y a assez d'onction. Geht nicht, Ça va pas, da ist gar nichts. il n'y a rien. Glaubst du, dass die Salbung stärker wird, wenn so Leute kommen? Est-ce que tu crois que l'onction augmente si des gens comme ça viennent? Du kannst irgendwo hingehen. Toi, tu peux aller quelque part. Du kannst sagen, Herr, du bist mein Hirte. Tu peux dire l'Éternel est mon berger. Und ich werde hingehen, Moi, je vais aller là-bas. ich werde dich anbeten Je vais t'adorer. und frisches Wasser wird fließen, weil ich da bin. Et de l'eau pure et claire va couler parce que moi, je suis là. Wenn wir in Gemeinde diese Haltung hätten, Si dans les églises, on avait une telle attitude, wir haben so manchmal dieses falsche Egoismus. parfois on a ce faux égoïsme. Das Lobpreisteam muss die Salbung runterziehen. Le groupe de louanges doit attirer l'onction. Und die haben schon wieder ein falsches Lied genommen. Ils ont de nouveau pris une mauvaise chanson, Schon wie immer. comme toujours. Da kommt kein frisches Wasser von Il dir. n'y a pas une eau pure qui sort de toi. Das frische Wasser kommt von dir. L'eau pure sort de toi. Vor einige Jahre Il y a plusieurs années, hat mich eine Frau angeschrieben von München. une femme de Munich m'a écrit une lettre. Sie sagt, meine Schwester ist in Heidelberg im Krankenhaus Ma sœur est à Heidelberg à l'hôpital. und es geht ihr gar nicht gut. Elle va pas bien du tout. Könntest du sie besuchen? Est-ce que tu peux la visiter? Und ich fragte, ist deine Schwester gläubig? Et je lui dis, est-ce que ta sœur est chrétienne? Und sagt sie, solala. Elle dit, solala. Das ist solala zwischen 10 und 90%. Aber solala. Qu'est-ce que c'est? Une solala entre 10 et 90%, c'est quoi? Und dann haben meine Frau und ich am Abend gesagt, komm, wir besuchen sie mal. Et le soir, avec mon épouse, on dit, allez, on va la voir à l'hôpital. Frau Müller. Madame Muller. Und ich habe nicht gewusst, dass es eine Spezialklinik ist für Alkoholiker. Et on ne savait pas que c'était une clinique spéciale pour alcooliques. Und wir kommen an Et on arrive là-bas. und da war Öffnungszeit bis 9 Uhr abends. Et l'heure d'ouverture était jusqu'à 21h. Und wir kommen um 10 nach 10 an. Et on arrive à 22h10. War zugeschlossen, Tout était fermé à clé. wir klopfen, On a toqué. da kommt die Krankenschwester. Donc l'infirmière vient. Es gibt so Leute, die man nicht vergessen kann. Il y a des gens comme ça qu'on ne peut pas oublier. Die hat ausgesehen wie Rugby-Spieler Elle avait l'air d'un joueur de rugby. und die hatte Schnurrbart gehabt. Et elle avait une moustache. Die guckte mich so an Elle me regardait comme ça. und ich sage, ich möchte Frau so und so besuchen. Et je lui disais, je voudrais visiter madame telle et telle. Und dann guckt sie auf die Uhr. Alors elle regarde sur l'heure. Sie hat den Blick gehabt von meinem Feldwebel. L'adjudant. Elle avait un regard d'adjudant. Mein Feldwebel. Mon Der adjudant. hat mich einmal so angeguckt. Il me regardait aussi toujours comme ça. Und dann habe ich schnell reagiert. Alors j'ai réagi très vite. Nur 5 Minuten. Que 5 minutes. Es ist wichtig. C'est très important. Ich bin Pfarrer. Je suis pasteur.
Da guckt sie mich so an. Alors elle me regarde comme ça. Den Talar habe ich nicht dabei gehabt. Le talage, j'avais pas avec. Aber Jogging ist ungefähr selber. Mais les jogging, c'est presque pareil. Dann sagt sie, aber nur 5 Minuten. Mais que 5 minutes, elle dit la Ich dame. sag, okay. Ah, je dis ok. Dann gehen wir in den Raum rein. Alors on rentre dans la chambre. Was ich nicht gewusst habe, Ce que je savais pas, es waren 8 Frauen. il y avait 8 personnes, 8 femmes dans la chambre. Und alles das Problem mit Alkohol. Et toutes avaient le problème d'alcool. Und ich komme in das Zimmer rein Et on rentre dans la chambre. und die waren schon alles so vorbereitet fürs Bett. Et elles étaient toutes préparées pour le lit. Die meisten habe ich schon das Gebiss draußen gehabt. La majorité avait déjà enlevé son dentier. Die Haare sind gehangen. Les cheveux étaient Das ouverts. Nachthemd an. Donc avait la chemise de nuit. Und da komme ich so ins Zimmer rein. Et comme ça, je rentre dans la chambre. Es war eine Atmosphäre des Willkommens falsch rum. C'était une atmosphère de bienvenue, mais à l'envers. Die guckte mich alles so an. Ils me regardaient tous bizarre comme ça. Ich kann es auch verstehen, das macht man auch nicht. Je peux aussi comprendre, ça se fait pas. Und dann habe ich gesagt, jetzt muss ich schnell reagieren. Alors je pensais, il faut que je réagisse vite Ich maintenant. sage, wer ist Frau Müller? Et je disais, qui est Madame Muller? Natürlich war es die ganz hinten. Bien sûr, c'était celle qui était tout à l'arrière. Sind wir durchgelaufen, Donc on a traversé la chambre. haben sie begrüßt und haben gesagt, ihre Schwester hat angerufen, ob sie besuchen kann. Donc on est allé, on a salué, on a dit oui, votre sœur nous m'a contacté, c'est pour ça qu'on est là. Ich sagte, ja. Et elle dit oui. Und ich hatte so eine komische Idee. Et comme ça, donc, j'avais une drôle d'idée. Ich soll ein Lied singen. Il faut que je chante une chanson. Ich habe die Gitarre dabei gehabt. J'avais la guitare avec moi. Ich bin ein großartiger Musiker. Je suis un très grand musicien. Ich kenne 3 Dure. Je connais 3 accords. Und dann sage ich, kann ich euch ein Lied singen? Je disais, je peux vous chanter un chant. Und dann ist eine von der älteren Dame hinter. Alors une des vieilles dames à l'arrière. Ja, wenn Sie nicht falsch singen. Oui, oui, si vous chantez pas faux. Diese Welle des Willkommens kam so, weißt du. Cette vague de bienvenue est venue comme ça dans la chambre. Und dann habe ich ein Lied gesungen Alors j'ai chanté un chant mit meiner Frau. avec mon épouse. Die kann ganz falsch singen, Elle s'est chantée très faux, aber es ist schön. mais c'est beau. Wir singen ein Lied miteinander Donc on chante un chant ensemble. und ich bete für die Frau. Je prie pour la femme Und dann sage ich, es ist sehr spät, wir werden wieder gehen. et je dis, mais c'est tard maintenant, je vais de nouveau, on va Ich partir. wünsche euch einen guten Abend. Je vous souhaite une bonne soirée. Und dann ist etwas passiert. Et alors quelque chose s'est passé. Springt eine von dieser Frau vom Bett raus, Il y a une autre femme qui sort, saute de son lit ein Nachthemd an, avec sa chemise de nuit. stellt sich vor die Tür. Elle se met devant la porte. Sie, Herr Pfarrer, Sie gehen nicht raus, ich will auch Gebet haben. Vous, monsieur le pasteur, vous sortez pas d'ici, je veux aussi avoir la prière. Da habe ich gedacht, entweder muss ich sie wegstoßen oder beten. Alors je disais, soit il faut que je la pousse ou que je prie. Und dann höre ich überall, ich auch, ich auch, ich auch. Et alors j'entendais à gauche, à droite, moi aussi, moi aussi, moi aussi. Dann haben wir die 8 Leute durchgebetet. Et alors on a prié pour chacune des femmes là-dedans. Und ich kann das sagen, in diese furchtbare Atmosphäre ist frisches Wasser reingekommen. Et je te dis, cette atmosphère terrible qu'il y avait là-dedans, tout d'un coup, c'était rempli avec une eau pure ce Das soir-là. frische Wasser kam. De l'eau pure était venue. Das frische Wasser Une kam. eau pure était venue. Es kam. C'est venu. Weißt du, der ganze Raum war voll. Toute la chambre était remplie. Vorher war es Bedrückung, dämonische Bedrückung. Avant, il y avait une oppression démoniaque. Frisches Wasser ist da, es kommt von dir raus. Il y avait de l'eau pure qui était là, ça sortait de toi. Du bist ein Tempel des Heiligen Geistes. Tu es le temple du Saint-Esprit. Und wenn du Jesus Et anbetest, quand tu adores Jésus, wenn du dann Gott verherrlicht, quand tu adores ton Dieu, du wirst sehen, da kommt etwas von dir raus. tu vas voir, il y a quelque chose qui va sortir de Und toi. dieses frische Wasser fließt. C'est comme si de l'eau pure sortait de toi. Es fließt Ça sort und die Leute spüren es. et les gens le sentent. Sie spüren es. Les gens le sentent. Und sie lieben frisches Wasser. Et ils aiment l'eau pure. Auch die Tümpelchristen lieben das. Même les chrétiens qui sont dans des petits flaques d'eau, Die lieben das. ils aiment ça, Frisches Wasser. de l'eau pure. Und es kommt von dir. Et ça vient de toi. Es kommt nicht vom Himmel. Ça vient pas du ciel, Es kommt hier. ça vient de là. Verstehst du? Tu comprends? Der Tempel des Heiligen Geistes bist du. Le temple du Saint-Esprit, c'est toi. Wenn wir Jesus anbeten, Quand nous, on adore Jésus, da kommt frisches Wasser. il y a de l'eau pure qui vient. Der Himmel geht auf. Le ciel s'ouvre, Aber du musst anfangen.
Mais toi, il faut que tu Tu musst commences, tu anfangen. comprends ça. Ja, aber wenn ich mich nicht gut fühle, Mais si je ne me sens pas bien, ich habe mich in diesem Zimmer auch nicht gut tu gefühlt. sais, moi, dans cette chambre-là, je me sentais pas bien non plus, Mit diesen 8 Frauen. avec ces 8 femmes. Gut, sie haben das Gebiss ausgehabt, die konnte nicht mehr beißen. Oui, ok, elles avaient enlevé le dentier, elles ne pouvaient plus mordre. Aber das ist unser Gott. Mais ça, c'est notre Dieu. Ich lese weiter. Und er erquickt meine Seele und er leitet mich auf Pfade der Gerechtigkeit um seinen Wille. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Er Lui, tut deine Seele wiederherstellen. il va restaurer ton âme, Nicht an der Klagemauer, pas au mur de lamentation, sondern Gemeinschaft mit ihm. mais en communion avec lui. Wenn du ihn anbetest, Quand tu l'adores, wenn du ihn anschaust, quand tu le regardes, wenn du ihm Lieder singst, quand tu lui chantes des chants, dann kommt er alors il vient und tut deine Seele berühren, et il touche ton âme, deine Seele heilen. il guérit ton âme Und er bringt dich auf richtige Wege. et il t'emmène sur les chemins justes. Es gibt Christen, die haben eine Panik, Il y a des chrétiens, ils sont paniqués falsche Entscheidungen zu de nehmen. prendre de mauvaises décisions. Oh, ich könnte auf Irrwege kommen. Oh, je pourrais aller sur des chemins complètement faux. Und dass sie sicher sind, dass sie sich nicht irren, Et pour qu'ils soient vraiment sûrs de ne pas se tromper, da bleibe ich auf dem Parkplatz. alors ils restent sur un parking. Es gibt so Il y Parkplatzchristen. a des chrétiens comme ça de parking. Es gibt Parkplatzgemeinde. Il y a comme ça aussi des églises de parking. Und 20, 30 Jahre später sind sie immer noch drin. Et 20, 30, 40 ans après, ils sont toujours encore là. Ja, sie haben Angst, Fehler zu machen. Ils ont peur de faire des fautes. Es gibt Christen, Il y a des chrétiens, die sagen, Schlagzeug ist okkult, ils disent que la batterie, c'est quelque chose d'occulte. Gitarre ist okkult, La guitare, c'est occulte. Tanzen ist okkult. Danser, c'est occulte. Alles Mögliche. Tout possible. Aus Angst, in falsche Wege zu gehen. De peur d'aller dans de mauvais chemins. Die Bibel sagt, La Bible dit, um seinen Namen willen tut er dich auf richtige Wege bringen. en son nom, c'est lui qui t'amène sur les bons chemins. Was ist denn das für ein Gott, Qu'est-ce que c'est comme Dieu, ça? wie dich auf Labyrinth, sagt man dieses Wort auf Labyrinth bringen, dass du dich verlierst, dass du nicht mehr rauskommst. Qu'est-ce que ce serait comme Dieu qui t'emmènerait sur des chemins où tu serais complètement perdu? Non? Labyrinthe. Ah, Labyrinth. labyrinthe. Verstehst du, welcher Gott bringt dich da drauf? Quel Dieu t'emmènerait dans un labyrinthe? Wir haben einen guten Gott. On a un Dieu bon. Und er möchte nicht, dass du falsche Wege Il ne gehst. voudrait pas que tu ailles dans des chemins faux. Und ich glaube, das ist etwas, was du akzeptieren Et sollst. je crois que c'est quelque chose qu'il faut que tu acceptes. Kannst du sehen, dass Gott um seinen Namen willen dich an die Hand nimmt und in die richtigen Wege führt? Est-ce que tu peux voir que Dieu te prend par la main et il t'emmène sur les bons chemins? Und er warnt dich auch, wenn du falscher Weg bist. Et il fait aussi attention à toi quand il y a des signes pour pas que tu ailles sur les mauvais chemins. Verstehst du? Du musst das Vertrauen haben in dem, dass du ihn anschaust. Il faut que tu aies confiance en lui, dans ce que tu le regardes. Wenn du das Wort Gottes sehen kannst, Quand tu peux voir sa parole, dann rutschst du automatisch ins Prophetische hinein. alors tu glisses automatiquement dans le prophétique. Und wenn ich wanderte im Tal des Todes, dann bist du bei mir. Und dann Stecke und dann Stab tröste mich. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Es gibt Zeiten, wo wir das Todestal berühren werden. Il y a des moments où on va toucher la vallée de l'ombre de la mort. Es gibt Zeiten, wo diese dämonische möchte dich angreifen werden. Il y a des moments où les démons vont t'agresser. Aber ich sage dir etwas, es ist gut, dass wir immun werden. Mais c'est bon pour qu'on soit immunisé. Verstehst du? Tu comprends? Wer überwindet, sagt die Bibel, wird alles bekommen. Celui qui surmonte va tout recevoir. Und wenn du niemals überwunden hast, Si tu n'as jamais surmonté, da wirst du nichts bekommen. tu ne vas rien recevoir. Und wir müssen lernen, es zu überwinden. Et il faut qu'on apprenne à surmonter. Das ist, dennoch bleibe ich stehen. Malgré cela, je reste debout. Dennoch bleibe ich stehen. Malgré cela, je reste debout. Und ich glaube, wir müssen das lernen. Et je crois qu'il faut qu'on apprenne cela. Und sein Stecke und sein Stab werden im richtigen Moment da sein, und werden dich trösten, werden dich berühren. Et sa houlette et son bâton vont être là au bon moment pour t'accueillir et pour te réconforter.
Eine Frau kam zu mir, Une femme venait me voir, war relativ frischgläubig assez fraîchement convertie, und sie hat mir ihr Herz ausgeschüttet. et elle a ouvert son cœur. Und sie sagte mir, sie hat Überweisung, dass sie ins Krankenhaus muss und durch die Röhre rum, dass sie geröntgt wird. Et il faut qu'elle aille à l'hôpital pour faire un scanner. Und sie hat gesagt, mein Problem, ich habe Klaustrophobie. Et elle disait, moi j'ai un problème avec ça, c'est que je suis claustrophobe. Ich kann nicht mal in den Aufzug gehen. Je peux même pas aller dans un ascenseur. Und dann in diese Röhre Et d'aller reinkommen. comme ça dans ce scanner, Und das ist laut. et c'est fort, Ich kann nicht. je peux pas. Und der Arzt hat gesagt, wir haben eine Notlösung. Et le médecin a dit, on a une solution d'urgence. Wir können sie kurz schlafen machen. On peut courtement vous anesthésier. Und dann werden sie schlafen und dann wecken wir sie wieder auf und dann ist alles rum. Donc pendant que vous êtes donc anesthésié, vous dormez, on fait ça, et après vous êtes de nouveau réveillé. Und dann hat sie ihre Unterlage dem Arzt gegeben. Alors elle a donné ses papiers au médecin. Und der Arzt hat gesagt, wissen Sie, Sie haben so schlechtes Herzzustand, das Risiko kann ich nicht nehmen. Et alors le médecin a regardé le dossier, il a dit, écoutez, votre qualité de votre cœur ne permet pas qu'on vous anesthésie. Ich kann es nicht machen. Je ne peux pas le faire. Jetzt war diese Frau da. Et maintenant cette femme était là, Sie wusste, für die ist jetzt diese Röhre, ist dieses Todestal. et elle savait vraiment que ce scanner-là, c'était vraiment la vallée de l'ombre de la mort pour elle. Und dann sag ich, Herr, was soll ich der Frau sagen? Alors je disais, Seigneur, qu'est-ce que je dois dire à cette femme maintenant? Schau nicht aufs Problem, sondern schau auf den Herrn. Regarde pas au problème, regarde au Seigneur. Und der Herr sagte mir, Et le Seigneur me dit, sag ihr, dass wenn sie in die Röhre reinkommt, ich werde ihr die Hand geben. dis à cette femme que quand elle va aller dans ce scanner, je vais lui donner la main. Und ich sagte dieser Frau, Et je disais à cette femme, kannst du glauben, est-ce que tu peux croire, wenn du in diese Röhre quand tu reinkommst, rentres dans cet IRM, dass Jesus dir die Hand wird geben? que Jésus va te donner la main? Und solange du drin bist, gibt er dir die Hand. Et aussi longtemps que tu es dedans, Jésus te donne la main. Es klingt verrückt, gell? Ça sonne faux, ça sonne bizarre. Und manchmal denke ich selbst, du erzählst etwas, es klingt so komisch. Parfois, je raconte quelque chose et je me dis, ça sonne tellement bizarre. Aber manchmal, wenn ich so komische Sachen erzähle, Mais quand parfois je raconte des choses comme ça qui sonnent bizarres, weiß ich, dass es etwas Glauben freisetzt. mais je sais que ça libère la foi à ce moment. Die Frau guckte mich an La femme me regarde, und sagt, oh ja, das will ich. elle dit, oh oui, ça je le veux. Okay. Die hat mehr Glaube gehabt wie ich. Elle avait plus de foi que moi. Der Sonntag drauf kam sie Le dimanche d'après, elle est venue, und sie erzählt mir, elle me raconte. ich kam in die Röhre rein, Donc je suis allée dans ce scanner, ich habe mich hingelegt je me suis couchée und plötzlich spürte ich, jemand gibt mir die Hand. et tout d'un coup, je sentais quelqu'un m'a donné la main. 20 Minuten. 20 minutes, Ich spürte diese Hand. je sentais cette main. Ich hatte keine Angst. J'avais aucune peur. Ich kam raus von dieser Röhre Je suis ressortie de ce scanner und die Hand ging weg. et la main est repartie. Der Arzt hat mich angeschaut. Le médecin m'a regardé, Ich habe gestrahlt. j'ai rayonné. Das ist Gott. Ça, c'est Dieu. Im Tal des Todes Dans la vallée de l'ombre de la mort, hat er ein Stab, wie dich tröstet, wie dir hilft. il a un bâton qui te soutient, qui te console. Es wird kein Christ geben, Il n'y aura aucun chrétien wenn nicht ein Tag in seinem Leben qui, aucun jour de sa vie, durch sein Todestal gehen wird. qui n'est jamais allé dans la vallée de l'ombre de la mort. Weißt du, das sind so Momente, wo man sich wünscht, die gibt es nicht. C'est des moments qu'on souhaite ne pas avoir vécu ou ne pas avoir à traverser. Es kommt mir gerade eine ein. Je pense juste à une situation. Eine meiner ersten Beerdigungen, die ich gemacht habe, Un de mes premiers enterrements que j'avais fait, war ein Mädchen von 20 Jahren. c'était une jeune fille de 20 ans. Die hat Medizin studiert. Elle avait étudié la médecine, Sie bekam Krebs. elle a eu le cancer. Die ganze Familie kam zum Glauben. Toute la famille est venue à Christ Und wir haben gebetet et on a prié, und gefastet und on gebetet. a jeûné, prié. Und dann ist sie gestorben. Et alors elle est quand même morte. Und die Eltern haben gesagt, Piero, mach doch die Beerdigung. Et les parents m'ont dit, fais l'enterrement. Was erzählst du deinen Eltern? Qu'est-ce que tu racontes à ses parents? Du predigst Heilung Tu prêches la guérison und das Mädchen stirbt. et cette jeune fille meurt. Und dann weiß ich ganz genau, das war eine Kapelle drin. Et je savais tout à fait, c'était dans une chapelle, Und dann gehen wir an den Friedhof. donc on va après au cimetière. Und ich weiß, der schlimmste Moment Et je sais que le moment le plus grave, ist, wenn der Sarg runtergeht. c'est quand le cercueil descend. Das bedeutet, es ist zu, es ist vorbei. Ça veut dire c'est fini maintenant, c'est fermé. Und da stand die Mama, der Papa,
Et là, il y avait le papa, la maman die 2 Schwestern. et les 2 sœurs. Und die waren, möchte ich sagen, fix und fertig. Et elles étaient vraiment au bout du rouleau. Und ich habe gewusst, es kommt ein furchtbarer Moment. Et je savais maintenant, il y a un moment terrible qui va arriver maintenant. Was kannst du denen sagen? Qu'est-ce que tu peux dire maintenant à ces gens? Du standst da als Glaubensprediger Tu es là en tant que prédicateur de foi und du spürst diesen Tod. et tu sens cette mort. Du spürst, dieser Ankläger der Brüder ist da. Tu sens que cet accusateur des frères est là. Ich weiß ganz genau, im Moment, wo ich in den 4 Todegräber sage, sie soll es runter machen, Et je sais très bien que quand je vais dire à ces 4 hommes, quand ils vont descendre le cercueil dans la tombe, da wird wie so eine Todesdecke über die ganze Familie kommen. il y a comme une chape de mort qui va tomber sur toute la famille. Du bist dann da. Et toi, tu es là. Und ich weiß noch, ich bin so verzweifelt gewesen. Et moi, je sais, j'étais comme rempli de doutes. Und ich brauchte diese Stecke und Stab. Et j'avais besoin de cette houlette et bâton à ce moment-là. Und er hat mich berührt. Et il m'a touché. Und plötzlich sagte ich, Et tout d'un coup, je disais, wir werden jetzt etwas machen. maintenant, on va faire quelque chose. Wir werden in den Himmel schauen. On va regarder dans le Wir ciel. werden das Lied singen, Halleluja. On va chanter le chant Alléluia. Wir werden Jesus anbeten. On va adorer Jésus. Und plötzlich die ganzen Leute, die da waren, Et tout d'un coup, tous les gens qui étaient là, fingen an zu singen, Halleluja. ils ont commencé à chanter Alléluia. Das ist Halleluja. Und alle haben die Hände Et hochgemacht tout le monde a élevé les mains. und haben nach oben geschaut. Ils ont regardé en l'air. Und ich habe in den 4 Todegräber gesagt, macht sie jetzt runter. Et j'avais dit aux 4 hommes qui tenaient le cercueil, maintenant vous descendez-le. Und wir haben angebetet. Et alors on a adoré à ce moment-là. Und ich spürte Et je sentais diese Todesdecke. cette chape de mort, Sie ging weg. elle est partie. Es kam eine Salbung der Anbetung. Il y avait une onction d'adoration qui est venue. Ich sah, wie Engel gekommen sind. Je voyais comme les anges étaient venus. Wo vorher die Dämonen drumherum gelaufen Et sind. là où avant les démons tournaient autour Und diese Tod gespürt hat. et qui sentaient cette mort, In einer Sekunde. en une seconde, Diese Stecke und Stab cette houlette et ce bâton hat sie berührt. les a touchés. Uns alle. Tous. Verstehst du? Tu comprends? Wir haben die Todegräber vergessen. Et on a oublié la mort. Niemand hat diese Erde reingeschmissen. Personne n'a jeté la terre là sur le Wir haben cercueil. eine ganze Weile On angebetet. a adoré tout un moment. Die Engel waren da, die Herrlichkeit Gottes war da. Les anges étaient là, la gloire de Dieu était là. Und dann werden wir so wie getröstet. Et on était comme ça, comme consolés. Und wir gingen dann mit den Eltern noch irgendwo etwas Kaffee und Kuchen. Après, on a encore pris un café gâteau avec les parents. Und die sagte mir, es war so schön, Et ils me disaient, c'était si beau, war so schön. c'était si beau. Die haben kein Glaube verloren, Ils n'ont pas perdu leur foi, sondern sie sind stark geworden. mais ils sont devenus forts. Stecke und Stab, tröste mich. Ta houlette et ton bâton me consolent. Viele von euch Beaucoup d'entre vous werden sogar vielleicht dieses Jahr vont peut-être même cette année, dieses Todestal sehen und spüren. vous allez peut-être sentir et voir cette vallée de l'ombre de la mort. Es kann zu schnell gehen, Ça peut aller si vite, wo Leute ihren Arbeitsplatz verlieren, où il y en a qui perdent leur travail, ihre Firma verlieren, perdent leur ihr entreprise, Geld verlieren, leur argent, jemand wie von der Familie stirbt. ou quelqu'un de la famille qui meurt. Und das sind schwere Zeiten. Et ça, c'est des temps très durs. Aber kannst du diese Stecke und Stab sehen? Mais est-ce que tu peux voir cette houlette et ce bâton? Weißt du, kannst du sehen, dass es immer jemand gibt für dich? Est-ce que tu peux voir qu'il y aura toujours quelqu'un pour toi? Und er heißt Jesus. Et il s'appelle Jésus. Und er wird seine Stecke und seinen Stab über dich halten. Et il va poser au-dessus de toi ta houlette et son bâton. Und er wird dich trösten. Et il va te consoler. Es ist nirgendwo geschrieben, dass es uns immer gut geht. Il n'est écrit nulle part que nous serons toujours bien sans problème. Aber die Stecke und der Stab wird da sein. Mais la houlette et le bâton vont être là. Ich kenne diese Stecke und diesen Stab. Moi, je connais cette houlette et ce bâton. Und ich möchte ihn ab und zu mal anschauen. Et parfois, j'aimerais le regarder. Weil ich weiß, wenn der Tag kommt, dann habe ich ihn gesehen. Parce que je sais quand le temps va arriver où c'est difficile, je sais que je les ai vus. Dann Stecke und dann Stab, sie trösten mich. Ta houlette et te bâton me consellent. Hör Angst vor diesem Tal des Todes, Angst zu haben. Arrête d'avoir peur de cette vallée de l'ombre de la mort. Und du bereitest vor mir einen Tisch im Angesicht meiner Feinde. Und du hast mein Haupt mit Öl gesalbt und mein Becher fließt über. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Wenn du Gegner hast,
Quand tu as un adversaire, Wenn du Feinde hast, quand tu as un ennemi, was machst du? qu'est-ce que tu fais? Laufst du weg? Est-ce que tu t'échappes? Laufst du zu deinem Pastor, Tu vas chez ton pasteur, zu deinem Seelsorger? chez celui qui te fait la cure d'âme? Oder gehst du zu jemandem, der es noch schlimmer hat? Ou tu vas chez quelqu'un chez qui ça va pire encore? Weißt du, wir werden Feinde haben. Tu sais, on va avoir un ennemi. Leute werden dich Les kritisieren. gens vont te critiquer. Es gibt geistliche Feinde. Il y a aussi un ennemi spirituel. Und wie mehr dich die Leute kritisieren, Plus les gens te critiquent, wie mehr Feinde du haben wirst, plus tu vas avoir d'ennemis. wirst du einen Tisch im Angesicht deiner Feinde haben. Tu vas avoir une table dressée en face de tes adversaires. Jesus hat einen Tisch mit der besten Sache für dich. Jésus a une table avec les meilleures choses sur la table. Ich habe es gerade gestern im Pastor Exler erzählt. J'ai juste raconté hier à Pasteur Excel, Es gibt eine Gemeinde in Frankreich il y a une église en France und da hat die Medien so richtig so genommen. Die haben richtig so gegen die gekämpft. Les médias l'ont pris un peu dans le focus et ont critiqué Und cette nicht église. kleine regionale, sondern die Hauptmedien, die Hauptfernsehsender. Pas un petit canal de médias, mais le grand canal français. Weil es gerade eine Gemeinde war, wo der Heilige Geist frei war. Parce que c'était une église où le Saint-Esprit était libre. Und das 10 Jahre lang. Et ça pendant 10 ans. 10 Jahre haben die negativ böse geschrieben gegen die. Et pendant plus de 10 ans, ils ont que écrit des choses négatives sur cette église-là. Sekte und Sekte und Sekte. Et sectes et sectes et sectes. Und einfach Sachen, die total falsch waren. Simplement plein de choses qui sont pas justes du tout. Und die haben sich nicht gewehrt. Et ils se sont pas défendus. Und plötzlich nach 10 Jahren haben die aufgehört. Et tout d'un coup, après 10 ans, ça s'est arrêté. Weißt du, was mir der Pastor erzählt hat? Tu sais ce que le pasteur m'a raconté? Das sind die 10 Jahre, wo die Gemeinde am stärksten gewachsen Ce ist. sont les 10 ans où l'église a grandi le plus. Verfolgung bringt Salbung. La persécution amène l'onction. Es gibt eine Zeit, wo du dich freust, wenn du verfolgt wirst. Il y a des moments où tu te réjouis quand tu es persécuté. Was sind die Momente, wo Gott einen Tisch deckt im Angesicht deiner Feinde? Parce que c'est un moment où Dieu dresse une table en face de tes adversaires. Weißt du, dann kannst du entweder fixiert sind wie auf deine Feinde Alors, soit tu peux être complètement fixé sur tes ennemis und so zusammenbrechen, et complètement t'effondrer, oder kannst du an diesem Tisch sitzen ou alors tu peux t'asseoir à cette table und sagen, danke Herr, et dire merci Seigneur, dass du das Beste, was es gibt, jetzt que gibst. tu me donnes maintenant le meilleur qui est pour moi. Und dass meine Feinde, diese kleinen Dämonen, depressiv werden, dass ich so viel essen darf. Et que ces petits démons qui sont en face de moi, ils deviennent dépressifs parce que moi, je me régale avec cette table. Jedes Mal, wenn eine schlechte Nachricht kommt, À chaque fois qu'il y a une mauvaise nouvelle qui vient, fangst du an, dich zu freuen. tu commences à te réjouir. Preis dem Herrn. Loué soit Dieu. Verstehst du? Tu comprends? Jetzt gibt es einen Tisch für mich. Maintenant, il y a une table pour moi. Wenn ich ein Dämon wäre, Si moi, j'étais un démon, dann würde ich so Leute nicht attackieren. alors je n'attaquerais pas ce genre de personnes. Verstehst du? Tu comprends? Da würde ich leichte Beute suchen. Je chercherais plutôt une proie facile. Lerne es, diesen Tisch zu sehen. Apprends à voir cette table. In deine Verfolgung. Ta persécution. In deine Verfolgung Dans ta persécution, wird Gott immer einen Tisch decken. Dieu va toujours dresser une table devant toi. Paulus konnte singen und er war im Gefängnis und hat Ketten an den Füßen gehabt. Paul pouvait chanter alors qu'il était en prison et qu'il avait des chaînes aux pieds. Weil er hat gewusst, da ist ein Tisch da. Parce qu'il savait qu'il y avait une table qui était là. Kannst du das sehen? Est-ce que tu peux voir ça? Kannst du sehen, wenn die Feinde um dich rum sind? Est-ce que tu peux voir ça quand il y a l'ennemi autour de toi? Dass es eine Möglichkeit gibt, dass Gott dich übernatürlich segnen möchte. Que Dieu voudrait te bénir de façon surnaturelle. Kannst du diesen Tisch anschauen? Est-ce que tu peux regarder cette table? Siehst du diesen Tisch? Est-ce que tu vois cette table? Kannst du im Geist diesen Tisch sehen? Est-ce que tu peux dans l'esprit voir cette table? Sag nicht, du möchtest Prophet werden, Ne dis pas tu veux devenir un prophète wenn du das Wort Gottes nicht sehen kannst. si tu ne peux pas voir la parole de Dieu. Fang an, das Wort Gottes zu sehen. Commence à voir la parole de Dieu. Es gibt viele Leute, die sehen das Wort Gottes Il y a beaucoup de gens qui voient la parole de Dieu für andere. pour les autres. Wenn jemand etwas falsch macht, Si quelqu'un fait quelque chose de faux, da sehen sie das Wort Gottes, wie es zeigt. tout de suite, il voit dans la parole de Dieu ce qui est juste. Wir hatten einen Bruder in der Gemeinde, On avait un frère dans l'église, der wollte mit mir ein Gespräch haben. il voulait avoir un entretien avec moi.
Und er sagt mir, ich lese nicht in der Bibel. Et il me disait, moi je lis pas dans la Bible. Ich mag die Bibel nicht. Moi j'aime pas la Bible. Und ich sage, magst du Jesus? Alors je dis, tu aimes Jésus? Sagt er, ja. Oui. Aber der Bibel möchte ich nichts wissen. Mais de la Bible, je veux rien savoir. Kann es etwas möglich sein? Est-ce que ça peut être possible, ça? Doch, Si. doch. Si. Ich konnte es auch nicht Moi glauben. non plus, je pouvais pas croire. Ich wollte es aber wissen. Mais je voulais savoir. Dann habe ich ihn besucht. Alors je l'ai visité. Und es war ein ganz lieber Bruder. C'était un frère très gentil. Er war frischgläubig Il était nouveau converti. und hatte eine Frau gehabt. Il avait une femme. Die war schon viel länger gläubig. Elle était croyante depuis bien plus longtemps. Die war auch sehr dominant. Elle était assez dominante aussi. Und die wollte dann ihren Mann so verändern, wie sie sich vorgestellt hat. Et elle voulait transformer son mari comme elle se l'imaginait. Und alle Morgen am Frühstück Et tous les matins au petit déjeuner, hat sie in die Bibel hingelegt elle posait la Bible und hat unterschrieben, was ihr gefallen hat, wo ihr Mann soll sein. et elle soulignait tout ce qui lui plaisait comme son mari devait être. Sie hat die ganze Zeit Bibelverse gesucht gegen ihren Mann. Et elle cherchait tout le temps des versets bibliques contre son mari. Der Mann hat die Bibel nicht gut gekannt Son mari ne connaissait pas bien la und Bible er musste das immer lesen. et il devait lire ces versets-là. Und er war den ganzen Tag geknickt. Et toute la journée, il était en fait blessé. Ich wäre auch so gewesen. Moi aussi, j'aurais été comme ça. Verstehst du? Tu comprends? Für ihn war das Wort Gottes Anklage. Pour lui, la parole de Dieu, c'était une accusation. Er muss so sein, obwohl er wusste, ich kann es nicht, ich packe es nicht. Il devait être comme ça alors qu'il savait qu'il n'arriverait pas. Und das Wort Gottes hat ihn fast getötet. Et la parole de Dieu l'a presque tué. Versteht ihr, das Wort Gottes? Nimm es für dich. Tu sais, la parole de Dieu, prends-la pour toi. Fang es zu sehen für dich. Commence à voir pour toi. Dass du dich siehst an diesem Tisch. Que toi, tu te vois à cette table. Du kannst eine Bibelschule machen, Tu peux faire une école du biblique, kannst Theologie tu studieren peux étudier la théologie und du kannst es andere predigen. et tu peux prêcher autre chose. Aber du siehst es nicht für dich. Mais tu ne le vois pas pour toi. Es kommt nicht viel raus von Il n'y a dir. pas grand-chose qui sort de toi alors. Fang das Wort Gottes an zu sehen für dich. Commence à voir la parole de Dieu pour toi. Und das wird dich verändern. Et ça va te transformer. Und du wirst Ströme des lebendigen Wassers Et tu vas haben in dir. rêver, tu vas avoir de l'eau vive qui va sortir de toi. Und es kommt von dir raus. Ça va sortir de toi. Ich mache diese Psalm fertig. Je finis le psaume. Du hast mein Haupt mit Öl gesalbt und mein Becher fließt über. Wow. Wenn der König der Könige kommt, Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Wenn Quand je- le roi vient, wenn dieser König der Könige Jesus kommt quand ce roi des rois, ce Jésus vient und erfüllt deinen Becher, et il remplit ta coupe, da ist ein guter Tropfen drin. il y a une grande goutte là-dedans. Weißt du, dass jemand ein Glas einschenke von gutem Wein, De remplir un verre à quelqu'un avec un très bon vin. wenn ich ein guter Wein aufmache Quand j'ouvre un bon vin und ich habe gute Freunde da, et j'ai des amis là, des bons amis, dann freue ich mich, ihnen ein guter Wein alors je einzuschenken. me réjouis de leur ouvrir et leur donner un bon vin. Und das bedeutet, ich möchte dich segnen mit einem guten Tropfen. Et ça veut dire, je veux te bénir avec une bonne goutte. Und es ist schön. Et c'est bon comme ça. Diese Gäste einschenke ist etwas Schönes. C'est comme ça de gâter des gens qu'on aime à table, c'est bon. Und wenn aber Jesus es macht Mais si Jésus le fait und er salbt deine Haut mit Öl, et il oint ta tête, weißt du, das ganz besonders im Alten Testament, tu sais, surtout dans l'Ancien Testament, wenn ein Prophet gekommen ist quand un prophète venait und hat einen König gesalbt, et il oignait un roi, dann hat er ein ganz besonderes Salböl gehabt. et il avait une huile d'onction très Man kann spéciale. sogar lesen in der Bibel, wie es zusammengesetzt worden ist, dieses Öl. Et on peut même lire dans la Bible la composition de cette huile. Und dann hat er den König gesalbt. Et alors il a oint le roi. Und er hat es über seinen Kopf laufen lassen. Et il l'a laissé couler sur la tête. Die Bibel steht geschrieben, dass es über den Bart von Aaron geflossen hat. Et c'est écrit dans la Bible, ça avait coulé dans la barbe de Aaron. Dieses Heilungsöl ist geflossen. Cette huile de guérison a coulé. Es ist geflossen. Coulé. Kannst du dir das vorstellen, Tu peux imaginer dass Jesus que Jésus, so ein Salböl hat? il a comme ça une huile de guérison Er möchte es über dich gießen. et voudrait laisser couler ça sur toi. Nicht ein paar Tröpfchen, Pas quelques gouttelettes, sondern sein Salböl. mais son huile
d'onction. Möchte über dich fließen, Il veut laisser couler ça sur toi, vom Kopf bis Fuß. de la tête aux pieds. Es läuft über dich, Ça coule sur toi, es kommt über dich. ça vient sur toi. Weißt du, was ich spüre? Vous savez ce que je sens? Möchte es heute Abend machen. Ce soir, il veut le faire. Kannst du es sehen? Est-ce que tu peux voir ça? Kannst du es sehen? Est-ce que tu peux le voir? Dass Jesus heute Abend da ist Que Jésus est là ce soir. und er hat das Salböl Il a cette huile d'onction, der Heilung, de guérison, der Befreiung, de délivrance, des Segen, des Dienstes, der du Autorität. ministère, de l'autorité. Und er möchte es über dich Et gießen. il voudrait laisser couler ça sur toi. Und du gehst nach Hause Et tu rentres chez toi und du spürst dieses Öl. et tu sens cette huile. Du spürst dieses Segen auf dir, Tu sens cette bénédiction sur toi, dieses Salböl. cette huile loin. Kannst du sehen, Est-ce que tu peux voir dass heute Abend dieser Jesus da ist? que ce Jésus est là ce soir? Vielleicht bist du gekommen, Peut-être que tu es venu weil du viele Feinde hast, parce que tu as beaucoup d'ennemis, weil es dir nicht gut geht. parce que tu vas pas bien. Jetzt kommst du heute Abend hier rein Maintenant tu rentres ici ce soir oder du guckst gerade zu ou tu regardes chez toi und plötzlich ist ein Tisch da für dich. et tout d'un coup il y a une table qui est dressée pour toi. Ein Tisch Une table mit der besten Sache für dich. avec les meilleures choses qui existent. Das Sehen von Psalm 23. De voir le psaume 23. Da sind gute Sachen drauf. Il y a de bonnes choses sur la table. Und plötzlich Et tout d'un coup, kannst du im Geist sehen, Jesus ist hier, tu peux voir dans l'esprit Jésus est là. er ist hier Il est là und er möchte dich salben. et il veut te oindre toi. Er möchte sein Salböl über dich gießen. Il veut verser son huile sur toi. Eine königliche Salbung Une huile royale für dich. sur toi. Weißt du, wenn du es nicht sehen kannst, Tu sais, si tu peux pas voir ça, dann hast du es vielleicht gehört und interessant gefunden. alors que peut-être que tu as entendu et tu trouvais ça intéressant, Aber es gibt Menschen, mais il y a des gens, die können im Geiste sehen. ils peuvent voir dans l'esprit Heute Abend, ce soir. jetzt, wenn ich das höre, Maintenant, quand j'entends ça, ich kann Jesus sehen. je peux voir Jésus. Ich weiß, dass er hier ist. Je sais qu'il est là. Und ich weiß, dass er mich meint. Je sais qu'il parle de moi Und ich weiß, er möchte jetzt et je sais que maintenant, sein Öl über mich kommen wird. il veut verser son huile sur moi. Ich möchte im Moment, J'aimerais un moment dass du nicht aufs Öl schaust, que tu regardes pas sur l'huile, nicht auf mich schaust, que tu regardes pas sur moi, sondern auf Jesus. mais sur Jésus, Auf seine Gegenwart, sur sa présence, sein Geist. son esprit. Weißt du, wenn du Jesus siehst, Tu sais, quand tu vois Jésus, dann spürst du auch die Engel, die dabei sind. alors tu sens aussi les anges qui sont là. Wenn Jesus kommt, Quand Jésus vient, sind immer Engel il y dabei. a toujours des anges avec. Es ist immer die Herrlichkeit Gottes dabei. Il y a toujours la gloire de Dieu avec. Heute Abend Ce soir, kannst du Jesus sehen. est-ce que tu peux voir Jésus? Glaubst du, dass Jesus im Geist heute Abend ganz stark hier ist Est-ce que tu peux voir dans l'esprit que Jésus est très fortement présent ici ce soir und dass er dich salben möchte? et qu'il voudrait te oindre? Er hat diese Becher mit Öl Il a cette huile pour toi. und er möchte es über dich gießen. Il veut verser ça sur toi. Und er sagt nicht, du bist nicht gut genug, Et il ne dit pas tu es pas assez bien, dass du da bist que tu es là und dass du ihn siehst. et que tu le vois. Das langt ihm. Ça lui suffit. Wenn du ihn siehst, Si tu le vois, das bedeutet, dass dein Geist und sein Geist verbunden ist. ça veut dire que ton esprit et son esprit sont liés. Und das bedeutet, dass du Kind Gottes Ça bist. veut dire que tu es enfant de Dieu Und er wird seine Kinder salben. et il veut oindre ses enfants. Wisst ihr, was gerade mein Wunsch ist? Vous savez ce que maintenant j'ai dans le cœur? Dass es hier Que ici maintenant, es immer ein Ort ist, que ce soit un endroit wo Jesus öfters kommt, où Jésus vienne souvent, wo er seine Kinder salbt. où il peut oindre ses enfants, Wo Menschen kommen, où les gens viennent wie im Angesicht der Feinde sitzen. et qui sont assis en face de leurs adversaires. Und hier finden sie einen Tisch. Et ici, ils trouvent une table Und Jesus ist da. et Jésus est là Und er salbt die Menschen. et il oint les gens.
Es soll ein Ort der Salbung sein. Ça doit être un endroit d'onction. Wenn ich sage hier, Quand je dis ici, das bedeutet da bei dir zu Hause. ça veut dire chez toi à la maison. Ich finde es so schön, Je trouve c'est si beau dass Leute in Algerien zuschauen. que les gens regardent en Algérie. Es haben Leute geschrieben von Il Südamerika, y a des gens qui m'ont écrit d'Amérique du Sud, von vielen verschiedenen Ländern. de différents pays. Und heute Abend soll dieses Salböl Et ce, überall hinfließen. et ce soir, cette onction, cette huile doit couler partout. Ich möchte im Moment, J'aimerais un moment dass du im Geist auf Jesus schaust. que dans l'esprit tu regardes à Jésus. Jetzt so, wenn du da bist Écoute, si tu es là und du weißt, dass er da ist et tu sais que cet esprit, und du kannst ihn im Geist sehen tu peux le voir dans l'esprit und du möchtest heute Abend, dass er Salböl über dich gießt. et tu voudrais ce soir que lui verse son huile sur toi, Wenn du diese Überzeugung hast, si tu es persuadé de cela, dann steh nur von deinem Stuhl auf alors lève-toi simplement de ta chaise und stell dich vor Gott, et mets-toi debout devant Dieu. für ihn ganz allein. Tu es là tout seul. Einige werden heute Abend dieses Salböl riechen können. Certains d'entre vous vont pouvoir sentir cette huile ce soir. So wie das Salböl in der Bibel hergestellt worden ist. C'est comme avec cette composition dans la Bible de l'huile. Das hat gut gerochen. L'odeur de cette huile avait une très bonne odeur. Und heute Abend können einige sogar dieses Salböl riechen. Et ce soir, il y en a même qui peuvent sentir cette huile. Und einige werden spüren, dass etwas über sie kommt. Et il y en a certains aussi qui vont sentir que quelque chose coule sur eux. Etwas, was dich befähigt. Quelque chose qui te rend capable. Vielleicht denkst du, du bist der unfähigste Mensch von deinem Ort, wo du wohnst. Peut-être que tu penses que tu es la personne la moins capable là où tu es, là où tu habites. Und das denke ich öfters auch. Et ça, je le pense aussi souvent. Aber ich weiß, wenn er mich salbt, Mais je sais quand lui me oint, dann bin ich fähig, alors je suis capable das zu machen, was er mir verlangt. de faire ce que lui me demande. Und es ist gut zu wissen, Et c'est bon de savoir dass wir unfähig sind. qu'on n'est pas capable. Aber dieses Salböl macht uns fähig. Mais cette huile oint nous rend capable. Komm, empfang gerade jetzt, Reçois maintenant dass das Salböl Gottes über dich kommt. que cette huile oint descende sur toi. Dass Jesus dich ganz neu salbt für das Jahr 22. Que Dieu te oint de façon toute nouvelle pour cette année 2022. Dass du gesalbt in das Jahr reingehst. Que tu rentres dans cette année oint. Dass du nicht mehr unfähig bist. Que tu n'es plus incapable. Dass du weißt, du bist fähig, das Wort Gottes zu sehen. Et que tu sais que tu es capable de voir la parole de Dieu. Diese Salbung wird dich verwandeln in Seher, das Wort Gottes. Cette onction va te transformer en quelqu'un qui voit, un voyeur de la parole de Dieu. Du wirst nicht mehr das sehen, was der Feind dir zeigen möchte. Tu vas pas voir ce que l'ennemi voudrait que tu vois. Du wirst prophetisch sehen. Tu vas voir prophétiquement. Du wirst prophetisch sehen. Tu vas voir prophétiquement. Du wirst sehen, was Gott vorbereitet hat diesem Jahr für dich. Tu vas voir ce que Dieu a prévu pour toi pour cette année. Es wird wahrscheinlich für dein Land oder für die Welt ein katastrophales Jahr geben. Ça va sans doute être pour ton pays ou pour le monde ce sera une année catastrophique. Aber für dich Mais pour toi, wird es ein gutes Jahr geben. ça va être une année bonne. Weil Gott gute Sachen für dich hat. Parce que Dieu a préparé des choses bonnes pour toi. Gute Sachen für dich. De bonnes choses pour toi. Gute Sachen. De bonnes choses. Empfang grad. Reçois. Es ist ein frisches Öl. C'est une huile fraîche. Eine frische Salbung. Une nouvelle onction. Für dieses Jahr. Pour cette année. Für dieses Jahr. Pour cette année. Seh dich heute Abend gesalbt.
Vois-toi ce soir oint. Es ruht etwas auf dir. Il y a quelque chose qui se pose sur toi. Die Engel werden es sehen, Les anges vont le voir, die Dämonen auch. les démons aussi. Aber die Engel sehen, dass du gesalbter Mann Gottes, gesalbte Frau Gottes bist. Mais les anges voient que tu es un homme, une femme oint de Dieu. Und die Gunst Gottes wird auf deinem Leben liegen. Et la faveur de Dieu va se poser sur ta vie. Sie ist auf dir. Elle est posée sur toi. Und ich möchte auch für Frankreich sprechen. J'aimerais simplement parler à la France. Frankreich, du wirst Turbulenzen erleben. France, tu vas vivre des turbulences. Und die Franzosen werden den Eindruck haben, sie werden belogen. Et les Français vont avoir l'impression qu'on leur ment. Und sie werden das Vertrauen verlieren zu der Politik, Et ils vont perdre leur confiance en la politique, zu den Medien, dans les médias, zu den Finanzen. dans les finances. Es werden Turbulenzen kommen. Et il va y avoir des turbulences. Aber die Gesalbten, Mais ceux qui sont oints, die werden in der Ruhe Gottes bleiben. ils vont rester dans le repos de Dieu. Und sie werden sehen, dass nach der Turbulenzen Et ils vont voir qu'après toutes ces turbulences, so wie eine Welle der Erweckung kommen il wird. y a comme une vague du réveil qui va venir. Es wird etwas Gutes Il y kommen. a quelque chose de bon qui va venir. Und die Gesalbten Et ceux qui sont oints, in der Turbulenzen, dans toutes ces turbulences, die werden sich wohlfühlen. ils vont se sentir à l'aise. Sie werden Jesus anschauen. Ils vont regarder à Jésus. Frankreich wird ja schwere Zeiten haben. La France va avoir des temps très durs. Aber die Gesalbten werden stark werden. Mais ceux qui sont oints vont rester forts. Sie werden stark sein. Ils vont être forts. Die werden wie so Insel sein in Mitte von diesem welligen Hochmeer. Et ils vont être comme des îles au milieu de l'océan. Und Menschen werden kommen zu euch. Et les gens vont venir à vous. Sie werden lernen, auf den Herrn zu schauen. Ils vont apprendre à regarder au Seigneur. Und ihr werdet dann lernen, andere auf den Herrn zu schauen. Et vous, vous allez apprendre aux autres à regarder au Seigneur. Und ich möchte ganz besonders beten für die, die in Frankreich sind Et j'aimerais tout particulièrement prier pour tous ceux qui sont en France und die dieses Land lieben. et qui aiment ce pays. Seid gesalbt heute Abend. Soyez oints ce soir. Empfangt die Salbung des Friedens und der Ruhe. Reçois cette onction de la paix et de la tranquillité. Und dass du im Sturm stehen kannst. Et que tu puisses être debout dans la tempête. Und du wirst nicht fallen. Et tu ne vas pas tomber. Du wirst nicht fallen. Tu ne vas pas tomber. In Jesu Namen. Au nom de Jésus. In Jesu Namen. Au nom de Jésus. Vor dass ich schließe, Avant que je termine, es gibt mehrere Leute hier, il y a plusieurs personnes ici. die haben ein Joch. Ils ont un joug. Und das sind ganz verschiedene Sachen. Et il y a différentes choses là. Leute wie Beispiel Sachen von der Vergangenheit tragen. Des gens qui portent des choses du passé. Und der Herr sagt, Et le Seigneur dit, die Salbung bricht das Joch. l'onction brise les jougs. Und es sind viele Leute, die spüren das sogar auf ihre Schultern. Et ils sentent même quelque chose sur leurs épaules Schon jahrelang. pendant des années. Ist der Mann da? Il y a un homme qui est là. Du hast ein Joch auf dir drauf. Tu as comme ça un joug sur tes épaules. Und das heißt, du bist kein guter Vater Et gewesen. qui s'appelait tu n'étais pas un bon papa. Du kannst es nicht mehr in Ordnung bringen. Tu peux plus mettre ça en ordre. Diese Anklage, du bist kein guter Vater gewesen. Cette accusation-là que tu n'étais pas un bon papa, Es macht dich müde. ça te rend fatigué. Es raubt dir dein Glauben. Ça te vole ta foi. Und der Herr sagt, Et le Seigneur dit, ich, dein Gott, moi ton Dieu, ich zerbreche dieses Joch. je brise ce joug. Und ich habe dir schon lang vergeben. Et ça fait longtemps que je t'ai Und pardonné. ich werde deine Kinder segnen. Parce que moi, je vais bénir tes enfants. Und du wirst nach Hause Et gehen tu vas rentrer chez toi. und du spürst, wie du leichter bist. Et tu sens que tu es beaucoup plus léger. Dieses Verdammnis ist weg auf Cette dir. condamnation est finie, est Das ist partie. weg. Elle est partie. Und Vater, du siehst, wie viele Leute heute Abend hier unter einem Joch sind. Et Père, tu vois combien de gens sont sous un joug ce soir ici. Ich kann sie nicht alle erzählen. Je ne peux pas tous les dénombrer, Aber heute Abend soll es zerbrochen werden. mais ce soir, qu'ils soient brisés. Weil deine Salbung bricht dieses Joch. Parce que ton onction brise les jougs.
Und sie werden nach Hause gehen. Et ils vont retourner chez eux. Und sie werden frei sein. Et ils vont être libres. Und sie werden spüren, es ist etwas weg von Et ils ihnen. vont sentir quelque chose est parti Es d'eux. geht weg von dir. Quelque chose est parti de toi. Es ist weg. C'est parti de toi. Du kannst dich sogar, wenn du hier bist, strecken. Tu peux même, si tu es là, t'étirer. Viele werden merken, wow, es ist etwas leichter geworden. Beaucoup vont dire, ah, c'est beaucoup plus léger. Es ist weggegangen. C'est parti de toi. Und Gott sieht dich als guter Vater und als gute Mutter. Dieu te voit comme un papa bon et une maman bonne. Wow, Gott ist gut. Dieu est bon. Morgen früh ist Schule des Gebets hier. Demain matin, il y a l'école de prière. Morgen Abend geht's weiter. Demain soir, ça continue. Am Sonntag ist Heilungsgottesdienst. À dimanche, il y a le culte de guérison. Und ich glaube und ich hoffe, dass auch viele Ungläubige kommen werden, sie werden geheilt werden. Et j'espère que beaucoup de non-croyants vont venir et qui vont être guéris. Amen. Amen. Es soll auch ein Ort sein, nicht lang die Leute gesalbt werden, sondern Leute geheilt werden und Jesus kennenlernen. Ça ne doit pas seulement être un endroit où les gens sont loin, mais un endroit où les gens viennent, rencontrent Jésus aussi. Vielleicht wäre es gut, wenn das Lobpreisteam wieder nach vorne kommt. Peut-être c'est bien le groupe de louanges vienne de nouveau. Wir werden Gott anbeten. On va adorer Dieu encore. Und wenn einige Leute da sind, sagen, du, ich brauche heute Abend unbedingt noch ein Gebet. Et s'il y a quelques personnes qui disent j'ai absolument besoin d'une prière ce soir, Martin wird ein Team von Leuten rufen Martine va appeler un petit groupe und sie werden für dich beten. et ils vont prier pour toi Wer wird Gott anbeten? pendant qu'on adore Dieu.